Karbi Anglong along penta non ki thurmi awetum pang e parlak anat kengkam che Jordan pen pinnangan atum akang to yang deng kiliatum dupik ando lason sikidam tang jak hong ni phai thongke bar ni gwarong sopia long Sparks Unlimited Fire pen kibipon Kids Miss India 2023 Karbi Anglong pen Clarjir Katharpi chepati dunsi first runners up anong e chepalong dun pen Karbi Anglong aradaphan nongmi ekewan pi Sonsi West Karbi Anglong bitung Rengthama constituency ka parlo Kolonga hawa long kido Harsing Kathar la pen Debika Kropiatum Asopi Clarjir Katharpi Artaningkan Kep Atokimi Academy Dipolong Phoang deng ke Charlie Bom Amuso tang e parlak ahin aning ke hang tik pen kidam tang pen nangani pen tami anong along chepati dun bomsi nong e kachepalong dun tami dolo Lason sila anso se akang to yang deng kachepali dunji pu aphan akimang ke dopen kidam tang jakhong ni phai thongke ba ni gwarong sopia long Sparks Unlimited Fire pen kibipon Kids Miss India 2023 long amen che thap dun si chepati dun pen first runners up anong e chepalong dun lo Lapuan arta ki jum pen tami tang e parlak ahin aning ke hang la pen kachepaduk pen ajoksi piniani akang to yang deng tami chepali dun lo Lapen Karbi Anglong arat kido anatu maphan tami lapuson nongmi ke wan piche kapot kachuro pipa jepon lo News report long sada inti Karbi Anglong live